Hnub no kuv yuav muab Vajtswv txoj lus coj rau peb kawm nyob rau hnub no, kuv xav kom peb rau siab kawm yom. Nej pom, kuv xav tias nyaj nej pom daim duab ntawd, daim duab ntawd no yog dab tsi no. Kuv muab Vajtswv txoj lus hnub no lub ntsiab tso hais tias, cia koj txoj kev hlub ntws mus zoo li tus dej na. Ces lub ntsiab lus yog lub ntawm no, es peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus. Yog ua li cas kuv ho muab tso tias cia koj txoj kev hlub ntws mus zoo li tus dej no na? Kuv muab ob daim duab rau nej saib. Ob daim duab ntawm no mas nws muaj ib daim uas yog hais txog lub pas dej, ho ib daim mas yog tus dej no na. Lub pas dej thiab tus dej no na mas nkawd sib txawv ob qho no mas tsis zoo ib yam. Tab sis ua cas ho tias koj txoj kev hlub yuav tsum ntws mus zoo li tus dej no na? Yog thaum peb tham peb define peb muab ob qho no coj los mus tshawb xyuas no mas, pas dej mas yeej zoo na, tsis zoo. Tiam sis pas dej no mas muaj tej thaum mas nws txawj nqhuab no, nws txawj nqhuab los yog koj siv heev ces nws txawj nqhuab, thiab nws tsuas nyob qhov area ntawd xwb. Tab sis tus dej no mas, dej mas nws ntws mas nws deb deb na, muaj tej tug dej mas nws ntws deb deb heev na, tej tug dej mas nws xam maj hla li cas, hla teb chaws no na, nws hla ib lub teb chaws mus rau ib lub teb chaws, nws hla ib lub nroog mus rau ib lub nroog mas dej no mas ib yam, tus dej no mas ib tug uas nws mus deb heev. Yog li ntawd, tus dej ntawd no mas nws zoo qhov tias yog nim no muaj tus dej no ces tej tsiaj txhu, tej uas nim no li cas me kab me ntsaum me tsiaj me txhu tej yam muaj sia lawv tau haus los ntawm tus dej ntawd yog qhov pab lawm no na. Mas ib lub hav zoov loj loj no yog tsis muaj ib tug dej no mas nyuaj rau cov tsiaj uas lawv niaj haus dej no, ces lawv tsis muaj dej haus ces yog qhov nyuaj nyuaj rau cov tsiaj txhu. Nyob rau sab Africa mas nws tsis yog dej tiam sis nws tsis yog tus dej sis nws ua tej qho pas dej pas dej mas peb saib mas thaum pas dej nqhuab tas na mas tsiaj tsis muaj dej haus li na. Nej puas tau pom cov video lawv ua ntawd, lawv ua ntawd na, mas muaj tej lub pas dej mas thaum lub caij ntuj nag, lub caij ntuj nag los yog lub caij ntawd mas ua nim no yeej muaj dej, tiam sis thaum lub caij dej nqhuab mas dej nqhuab tag mas tshuav cov niag kheeb nyob hauv xwb na, tsis muaj dej mas lawv txom nyem dej haus na mas zoo li ntawd. Ib qho lub teb chaws twg yog, thaj chaw twg yog muaj tus dej, muaj ib tug dej loj loj no ces lawv ua tau liaj tau teb no na. Thaum lawv ua nim no ua liaj ua teb no ces lawv thiaj li nqus ntawm tus dej no coj mus ua liaj na, lawv coj mus ua liaj los yog coj mus ywg ua nim no lawv tej txiv hmab txiv ntoo ywg zaub los ywg ub ywg no na. Mas feem ntau nej thiaj pom tias muaj ib co teb qoob loo mas lawv ua ze ze rau tus dej vim tias lawv siv tus dej no los mus ywg no. Mas ib tug dej no mas nws siv tau ntau yam heev. Mas peb Hmoob mas yog muaj dej no mas peb Hmoob siv coj los mus dab tsi, da los ntxhua khaub ncaws los na, peb siv coj los mus ua ntau ntau yam zoo li ntawd. Mas tus niam dej no mas yog ib tug zoo thiab ntws deb heev. Yog li ntawd peb thiaj li muab peb txoj kev hlub uas ntws mus zoo li tus dej no na. Es koj txoj kev hlub puas yog txoj ntws mus zoo li tus dej no na? Es txoj kev hlub ntawd nws mus nws cawm tau coob leej ntau tus no na, thiab ua rau ua nim no uas neeg coob leej ntau tus tau txoj kev zoo siab thiab tau qoob tau loo los ntawm koj no na. Ces hnub no peb thiaj li kawm txog tias cia koj txoj kev hlub ntws mus zoo li tus dej, es koj txoj kev hlub puas ntws mus zoo li tus dej no na? Los yog koj txoj kev hlub uas zoo li lub pas dej uas nyob ib ncig ntawd xwb uas nws tsis ntws mus deb na. Lub pas dej tsis zoo yeej zoo na, yeej zoo os, tab sis nws ib ncig ntawd xwb nws tsis mus deb deb ces nws pab tsis tau nim no tau ntau ntau no mas nws tsis muaj benefit ntau ntau yam na. Mas Qhov deb no mas txhais tias yog koj yog ib tug neeg uas koj txoj kev hlub ntiav ntiav zoo li lub pas dej no mas txhais tau tias tsis muaj ntws tawm li no na. Ces txhais yooj yim tus neeg uas zoo li muaj lub siab los yog txoj kev hlub zoo li lub pas dej no ces txhais tau tias koj tsuas hlub tau kiag koj tsev neeg los yog koj tsuas hlub tau kiag uas nim no cov neeg koj paub, koj hlub tau kiag cov neeg koj paub uas yog tej neeg txheeb ze, koj tej phooj ywg, koj kwv koj tij, qhov ntawd yeej yog nkawj los, tsis yog tsis nkawj na, qhov ntawd yeej zoo, tab sis hais yooj yim koj tsuas hlub tau kiag tus neeg koj paub los tus neeg koj xav hlub xwb. Tus neeg twg koj tsis xav hlub koj twb tsis hlub thiab no. Ces txhais tau tias koj txoj kev hlub ntawd nws nqaim thiab nws zoo li lub pas dej uas nws tsis tshua ntws tawm tsawg. Tab sis yog koj txoj kev hlub ntawd zoo li tus dej no ces nws mus deb deb heev ces koj tsis yog hlub tau cov neeg ib ncig ntawm koj ntawd xwb, tab sis koj hlub tau cov neeg uas koj tsis paub no na. Koj hlub tau cov neeg uas koj twb tsis paub lawv li, koj twb tsis paub tej neeg ntawd, tej neeg ne ib co neeg txawv txawv los koj hlub tau lawv, thaum koj pom lawv txom nyem koj pab tau lawv no na. Koj pab tau lawv, zoo ib yam li teb chaws Africa, muaj tej neeg txom nyem tsis muaj noj tsis muaj haus los koj kam donate nyiaj mus pab, koj twb tsis paub lawv los koj pheej donate nyiaj mus pab luag no na. Los yog tej co neeg txawv txawv yus twb tsis paub los yus kam hlub luag, yus kam pab luag no na. Ces qhov ntawd ces yus txoj kev hlub thiaj mus deb deb heev no na. Hlub deb li cas? Piv txwv tias koj hnov tias, ok, teb chaws Japanese muaj av qeeg npaum dej nyab pom, koj cov nyiaj tshwm tid, koj tsis tshwm tid os, koj cov nyiaj tshwm tid no na. Los yog cov neeg Africa lawv txom txom nyem lawv tsis muaj noj muaj haus, koj cov nyiaj tshwm nrad, koj tsis tshwm nrad, koj cov nyiaj tshwm nrad ces txhais tau tias koj txoj kev hlub ntawd nws mus deb deb heev na, nws tsis mus ze ze os na. Nws mus deb deb thoob lub ntiaj teb no, yog koj cov nyiaj koj donate na, es koj pab rau tib neeg lwm leej twg koj tsis paub ces koj cov nyiaj mus deb deb heev. Tab sis yog koj yog ib tug neeg peb Hmoob tias tshuaj khaum los yog qia dub no ces koj cov nyiaj ntawd tsuas yog nyob ze ze ntawm koj xwb, tsuas hlub tau koj thiab koj tsev neeg thiab ib co neeg cheeb tsam ntawm koj xwb, yeej yog qhov zoo tab sis nws mus tsis deb no. Es peb Vajtswv xav kom peb txoj kev hlub txhob yog ntiav ntiav li ntawd, tiam sis peb yuav tsum txoj kev hlub yuav tsum mus thoob lub ntiaj teb ntawm no. Kuv muab ib qho paj lug nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus ntawm Paj Lug tshooj 22 nqe 9 nws hais no: Yog yus ua siab dav fo faib yus tej zaub mov rau cov neeg pluag, yus yuav tau koob hmoov. Mas peb Vajtswv txoj lus hais li no, mas yog ib qho uas qhia rau peb hais tias thaum peb muaj lawm peb yuav tsum faib rau lwm tus thiab, peb tsis txhob khaws rau peb, tsuas yog peb tau noj tau haus ces peb tsis khe lwm leej lwm tus no. Ces ib nqe Vaj Lug Kub no yog nqe uas nim no Vajtswv qhia rau peb tias peb yuav tsum faib no mas lus Meskas tias share na, share yus muaj rau lwm leej lwm tus, tsis txhob muab khaws txhua yam rau yus tag nrho xwb no. Mas ua ntej peb hnub no peb los kawm txog pretty much txog txoj kev hlub, hais txog txoj kev hlub, hlub lwm leej lwm tug, pub lwm leej lwm tug, pab lwm leej lwm tug, es txhob khaws cia rau yus xwb, yuav tsum pab lwm tus thiab no. Hnub no peb kawm txog Vajtswv txoj lus rau qhov li no, kuv thiaj tso lub ntsiab lus tias koj txoj kev hlub yuav tsum ntws mus zoo li tus dej. Yog li ntawd peb sawv ntsug peb thov Vajtswv coj peb, coj peb mam kawm. Txiv Vajtswv, thov kom txhua tus, txhua leej txhua tus hwm koj thiab qhuas koj mus ib txhis xwb. Es thov koj los kav peb txhua tus lub siab, pab pub kom peb niaj hnub ua tau li koj lub siab nyiam. Hnub no peb tuaj cuag koj, peb tuaj kawm koj txoj lus uas yog lub ntsiab lus hais tias cia koj txoj kev hlub ntws mus zoo li tus dej. Kuv txiv Vajtswv, koj pab kom peb kawm peb to taub, peb muaj kev hlub, peb ua tau li koj txoj lus hais. Peb taij thov koj coj peb txoj kev ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Zaum tau. Peb mus saib nyob rau ntawm Yakaunpaus tshooj 2 nqe 15 txog nqe 16 nws hais li no: Yog nej pom cov ntseeg, tsis hais poj niam txiv neej, lawv tsis muaj noj tsis muaj hnav, nej cia li hais rau lawv hais tias, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, kom nej muaj noj muaj hnav, tiam sis nej twb tsis muab ib yam dab tsi rau lawv, nej hais li ntawd tsis muaj nuj nqis dab tsi? Nej hais li ntawd yuav muaj nuj nqis dab tsi? Qhov no qhov Nim no Tswv Yexus tus kwv, Vajtswv txoj lus nws hais li ntawd. Yog peb hlub tib neeg ntawm lub qhov ncauj xwb, es peb tsis take action, peb tsis nqis tes ua es muaj nuj nqis dab tsi no? Qhov no mas kuv pheej nyiam nyiam mus saib lawv cov niag ua donation no yog es mus pab tib neeg txom nyem mas muaj ntau tus mas lawv yeej tias, cas ntxim hlub lub, thov Vajtswv hlub koj no, lawv yeej hais ntawd. Mas thov Vajtswv hlub koj yeej yog ib qho good, tab sis lawv qhov purpose mas lawv xav koj donate mus pab tus neeg ntawd no na. Tab sis peb tib neeg mas peb ua tsis tau qhov tias donation mus pab kiag tus neeg txom nyem ntawd, tab sis peb pheej hais ntawm peb lub qhov ncauj, cov koj ntxim hlub lub, thov Vajtswv hlub koj no xwb na. Peb cov neeg feem coob peb tuaj tso rau comment no peb hais li ntawd. Tiam sis qhov lawv xav tau lawv xav kom peb donation pab lawm no na. Mas peb hais lo lus zoo txhawb lawv yeej zoo na, tsis yog tsis zoo na. Tab sis Vajtswv tsis xav kom peb hais lo lus qhuav qhuav, peb yuav tsum take action uas yog pab kiag no na. Peb mus saib nyob rau ntawm 1 Yauhas tshooj 3 nqe 17 txog nqe 8, nws hais ntxiv thiab nws tias, yog peb cov uas yog neeg nplua nuj pom luag lwm tus txom nyem tiam sis peb tsis quav ntsej lawv hlo li, peb yuav ua li cas hais tau hais tias peb muaj Vajtswv txoj kev hlub nyob hauv peb? Cov me nyuam, peb tsis txhob hlub luag ntawm ncauj xwb, tiam sis peb yuav tsum pab lawv sawv daws thiaj pom hais tias peb muaj lub siab hlub tiag tiag. Mas peb cov uas los ntseeg Vajtswv mas Vajtswv xav kom peb hlub tib neeg txhob yog los hais los ntawm lub qhov ncauj xwb no. Mas peb niaj hnub hais tias Vajtswv muaj kev hlub kev hlub, tab sis neeg tsis pom Vajtswv txoj kev hlub through peb li. Mas peb cov ntseeg peb hais tias peb muaj kev hlub, peb muaj kev hlub, peb hais tias peb muaj kev hlub no, tab sis ib qho tsis zoo mas yog li no, peb tias peb muaj kev hlub tab sis lawv cov neeg tsis ntseeg pom, lawv pom tias peb tsis muaj kev hlub no. Sometimes kuv thov lawv mas lawv tias, nej cov ntseeg nej tias nej muaj kev hlub, ua cas kuv twb pom tau tias peb cov tsis ntseeg Vajtswv los peb tseem muaj ib co uas muaj kev hlub tshaj nej no. Peb puas pom qhov ntawd? Muaj ib co lawv hais no na, muaj ib co neeg tsis ntseeg Vajtswv lawv hais no, lawv tha laij peb, lawv tha laij peb thiab thaum lawv hais no yog peb tus Vajtswv poob ntsej muag no. Lawv tias cov neeg tsis ntseeg Vajtswv lawv tseem muaj kev hlub tshaj peb cov uas twb ntseeg lawm. Ces qhov no yog ib qho chaw es ib lo lus uas ua rau peb tus Vajtswv poob ntsej muag rau peb tej hauj lwm heev. Vim tias peb cov ntseeg peb tias peb muaj kev hlub, lawv tsis pom peb qhov action, lawv tsis pom peb tes dej tes num na. Qhov thib ob tuaj kuj muaj teeb meem thiab. Tsis tau txhais tias peb cov ntseeg tsis muaj cov neeg muaj kev hlub na, peb yeej muaj cov uas muaj kev hlub thiab, uas yeej pab pab. Tiam sis yog sometimes yog koj mus hlub lawv mus pab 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 lawv ces lawv ho tias cov nyuag no yog cov niag ntseeg Vajtswv, lawv tuaj ua zoo rau peb kom peb qaug rau lawv kom peb mus nrog lawv ntseeg lawv tus Vajtswv xwb hos no na, lawv hais no thiab no na. Ok, ces sometimes nws kuj tsis zoo thiab. Ces peb hlub hlub lawv, peb xav pab lawv, peb xav ua zoo rau lawv los lawv pheej to taub tias peb ntxias kom lawv los ua nim no ntseeg Vajtswv xwb no na. Ces lawv complain peb ib ceg thiab mas lawv ntshai peb ib ceg thiab mas lawv ntshai peb tej kev zoo peb ua rau lawv no mas. Tiam sis tsis yog, Vajtswv tus Vajtswv nws qhia meej meej rau peb tias thaum peb pom luag lwm tus txom nyem, peb tsis txhob ua ib tug tib neeg ntsej muag lag dig, peb yuav tsum pab lawv, peb yuav tsum hlub lawv, tsis hais sab nim no cev nqaij daim tawv, sab nyiaj txiag, sab tswv yim dag zog, Vajtswv yeej xav kom peb pab lawv no na. Mas lawv tsis to taub mas tej zaum lawv yuav hais tias peb ua li ntawd mas nws yog khos xab nas, yog advertising, peb ua kom lawv pom tias peb muaj kev hlub, peb ntxias lawv kom lawv thiaj los nrog peb ntseeg Vajtswv, lawv xav li ntawd, tiam sis tsis yog li ntawd na, Vajtswv yeej xav kom peb ua li ntawd na. Mas nws xav kom peb txhob hlub tib neeg los ntawm lub qhov ncauj xwb, tiam sis peb yuav tsum nqis tes ua no na. Peb mus saib nram Yaxayas tshooj 58, nqe 7 txog nqe 8, nws hais no: Cia li faib nej tej zaub mov rau cov neeg tshaib nqhis noj. I think kuv muab nqe tsis yog lawm. Nyob rau ntawm nqe Lukas na, peb mus saib na, Lukas ua ntej tso. Lukas tshooj 14 nqe 12 txog 14 na li no. Yexus hais rau tus tswv tsev ntawd hais tias, thaum koj muaj rooj noj rooj haus, tsis hais noj su lossis noj hmo, koj tsis txhob niaj zaus mus caw koj tej phooj ywg, koj tej kwv tej tij los yog koj tej nkauj tej muam, tej neeg txheeb ze koj, los yog koj tej kwv tij zej zog uas nplua nuj tuaj xwb. Yog koj ua li ntawd, lawv yeej yuav ua ib roog mov pauj koj. Thaum koj muaj noj muaj haus, koj yuav tsum mus hu tej neeg pluag, tej neeg qhuav tes qhuav taw, tej neeg ceg tawv, tej neeg dig muag tuaj noj, koj thiaj yuav tau koob hmoov, rau qhov cov neeg ntawd pauj tsis tau koj txiaj ntsim. Thaum Vajtswv tsa cov neeg ncaj ncees sawv hauv qhov tuag rov los, Vajtswv yuav muab nqi zog rau koj. Mas Vajtswv xav kom peb cov ntseeg peb lub siab loj siab dav dav thiab es kom peb txoj kev hlub nws mus deb deb, txhob teev ze ntawm peb hlub peb cov kwv cov tij xwb, peb cov neeg txheeb ze xwb. Peb muaj noj muaj haus ces peb hu cov neeg txheeb ze tuaj, tsis txheeb ze peb tsis hu no na. Peb twb tsis pub rau noj thiab no na. Vajtswv tsis xav kom peb lub siab nqaim nqaim me me ntawd, Vajtswv xav kom peb lub siab loj loj dav dav ntws mus deb deb zoo li tus dej. Mas Vajtswv xav kom peb txhob hlub tau cov neeg uas hlub peb xwb, tiam sis Vajtswv xav kom peb hlub tau cov neeg uas hlub tsis tau peb, pauj tsis tau peb, peb ua tas ces tas tiag tiag li ntag, nws pauj tsis tau peb rov qab peb thiaj tau nqi zog. Uas yog peb yuav tsum mus hlub tej neeg dig muag, tej neeg txom nyem uas ceg tawv, khwv tsis tau noj khwv tsis tau haus, tej neeg muaj ib co lawv tias disability no yog cov neeg uas tsis tau noj tsis tau haus, tej neeg uas nim no lawv lub cev muaj teeb meem, lub hlwb muaj teeb meem, es lawv khwv tsis tau noj tsis tau haus no mas Vajtswv xav kom peb pab cov neeg txom nyem zoo li ntawd. Mas thaum peb muaj noj muaj haus peb yuav tsum pub rau cov neeg ntawd noj haus, mas qhov ntawd peb thiaj li yuav tau koob hmoov no. Twb yog vim li no nej twb pom lawm hais tias cov neeg homeless, cov neeg homeless uas tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob no, nws muaj ob peb yam neeg homeless hov na, nej tau paub thiab nej tau ceev faj. Muaj ib co mas zoo no na, muaj ib co mas lawv dag xwb os. Lawv zoo tes zoo taw mas lawv lam ua txuj tuaj dag tias lawv xiam tes xiam taw los yog lawv khwv tsis tau noj na, mas lawv tub nkeeg khwv es kom peb muab nyiaj rau lawv, lawv thiaj tau siv no na. Muaj ib co tib neeg zoo ntawd thiab os, tab sis nws tsis yog tias txhua tus zoo zoo ntawd. Muaj tej tug nws yeej txom nyem tiag tiag, nws yeej dig muag, nws yeej nim no qhuav tes qhuav taw, ko taw mus tsis tau kev, lub cev muaj teeb meem, hlwb muaj teeb meem, nws yeej khwv tsis tau noj tiag tiag li na cov no na. Ces cov no ces koj tsis pab ces tub qaug na, tub qaug Vajtswv. Vajtswv thwm tau tias yus tsis muaj kev hlub no los es yus tsis pab tej neeg txom nyem, cov no yeej muaj tiag na. Tej tug ces nws tsis khwv noj, nws tub tub nkeeg ces thiaj ua homeless yog. Tiam sis muaj tej co nws txom nyem tiag lawm, nws business poob tag, ua nyiaj txiag ua no poob tag ces muaj kev nyuaj siab, muaj stress ces cia li mus ua neeg homeless, cia li mus ua tej neeg loj leeb li lawm. Muaj ntau tus cov neeg loj leeb no uas lawv piav txog lawv cov testimony es lawv los ntseeg Vajtswv thiab lawv tuaj church, lawv lub neej hloov ua rau lawv rov qab muaj poj niam me nyuam, muaj txiv yuav, muaj hauj lwm zoo ua, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb na. Yeej muaj cov neeg zoo li no na, nej mus saib mas yeej muaj no ntau hom kawg li. Tab sis peb Hmoob mas peb Hmoob muab cov neeg phem ntawd zuaj ua ke kiag tias cov ntawd tub nkeeg xwb no, txhob pab, nkim mov no, peb Hmoob hais ntawd nkim nyiaj no. Tiam sis no peb cia li muab cov uas lawv dag ntawd coj mus xyaw cov tiag tiag lawm, kom peb hais tsis tau ntawd na. Twb yog vim ntawd nws muaj cov homeless tseeb tub nkeeg nyob hauv, cov homeless cuav, cov homeless tseeb uas tsis yog cov neeg tub nkeeg, cov cuav uas yog cov tub nkeeg lam tuaj dag noj dag haus los yeej muaj na. Tiam sis qhov ntawd teb chaws Amelikas no Amelikas tsis xom cai na. Amelikas luag tsis ua li ntawd na. Cov ntseeg Vajtswv feem ntau mas yog cov ntseeg cov tshawj ua na, mas lawv faib khoom lawv faib rau txhua tus. Lawv ua zaub mov noj rau cov neeg homeless noj, lawv ua rau txhua tus lawv tsis care. Lawv qhov hauj lwm yog ua hlub cov neeg txom nyem, txawm tias tus tseeb tus tsis tseeb tuaj nyob rau hauv sib xyaw ntxuav los Meskas tsis xoom cai txoj tej ntawd na. Meskas thwm tias lawv yog neeg txom nyem, pub rau lawv noj. Kuv pub rau lawv noj tag kuv tsis pluag no, Meskas mas lawv ua ntawd los. Mas qhov Meskas hlub tau cov neeg txom nyem es tsis muaj vaj tsis muaj tse nyob, thiab pab tau tej neeg uas nim no lub cev muaj teeb meem, lub hlwb muaj teeb meem, Meskas pab nyiaj rau tej ntawd. Meskas mas Meskas pab neeg heev. Lwm lub teb chaws mas yog koj ua tsis tau noj tsis tau haus li tab, nyob tom qab choj tsis pab koj, lawv tuaj ces lawv twb tsis xoom cai koj na. Mas yog ib qho nyuaj na, tab sis ua li kuv hais, ua li Tswv Yexus hais ntawm no, peb yuav tsum hlub cov neeg ntawd. Mas peb lub hom phaj yog hlub cov neeg txom nyem. Es yog peb hlub cov neeg txom nyem ne, Vajtswv pheej tias kom hlub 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 ne, es peb hlub tej neeg txom nyem ne peb tau dab tsi ne? Ces peb pheej mus hlub neeg no. Peb mus saib seb peb tau dab tsi. Nyob rau ntawm Yaxayas tshooj 58 nqe 7 txog nqe 8 hais no: Cia li faib nej tej zaub mov rau cov neeg tshaib nqhis noj, thiab qhib plho nej qhov rooj tsev tos tej neeg pluag uas tsis muaj vaj tsev nyob. Muab tsoos tsho pub rau tej neeg uas tsis muaj hnav, thiab pab pes nroo nej tej kwv tij neej tsa. Thaum nej ua li ntawd, kuv yuav zoo siab hlo rau nej yam nkaus li tus duab tshav ntuj ci ntsa iab thaum sawv ntxov, thiab kuv yuav kho kiag nej tej qhov txhab zoo hlo. Kuv yuav niaj hnub nrog nej nyob thiab cawm nej. Kuv yuav thaiv ntim nej txhua txhia fab. Vajtswv txoj lus hais tias yog thaum peb pub mov pub ris tsho pub chaw rau tej neeg txom nyem ntawd nyob thiab pub rau lawv noj na, tej neeg tsis muaj ris tsho los peb pub tej ris tsho no rau neeg hnav na, es thaum peb hlub neeg li ntawd lawm, Vajtswv ua li cas? Vajtswv hais tias ib pliag nej ua li ntawd na, ok, kuv yuav zoo siab hlo yam nkaus li tus duab tshav ntuj ci ntsa iab thaum sawv ntxov. Vajtswv zoo siab tiag tiag rau peb na. Qhov Vajtswv zoo siab mas Vajtswv zoo siab tias cov no los yog kuv cov me nyuam no, lawv muaj lub siab hlub ib yam li kuv ntag, mas ua rau nws zoo siab npaum li tus duab ci no, mas Vajtswv zoo siab tiag tiag no, zoo siab ci ntsa iab li no. Thiab kuv yuav kho kiag lawv tej qhov txhab zoo hlo. Lawv tej qhov txhab yog dab tsi? Kev mob kev nkeeg kev nyuaj siab teeb meem ib puas tsav yam los raug koj na yog qhov txhab na. Es Vajtswv yuav pab peb tej teeb meem, yuav pab peb daws peb tej teeb meem. Kuv yuav niaj hnub nrog nej nyob na. Thaum peb ua lub neej, peb muaj txoj kev hlub, peb txhob pom peb tus kheej xwb, peb txhob muaj tsawg kis nyiaj los yog it's all is mine, all is mine. Tag nrho yog kuv li, nej txhob thab thab kuv, kuv tsis pub rau nej, kuv tsis share rau nej, kuv tsis qee rau nej na. Tej no kuv khwv tau ntawm kuv lub dag lub zog hnyav hnyav fws nrog tej tau los na, tus dab tsi kuv muab rau koj lawm. Koj twb tsis txheeb ze kuv qhov twg, koj twb pab tsis tau kuv ib yam qhov twg ne, koj tub nkeeg tsis khwv noj tsis khwv haus xwb na, tsis kuv teeb meem, txhob los thab kuv. No, Vajtswv tsis kom peb ua ib tug neeg li ntawd. Vajtswv tias ib pliag peb muaj lub siab hlub siab dawb siab zoo pab tej neeg txom nyem ntawd lawm, pub mov rau lawv noj, muab tsoos tsho rau lawv hnav, lawv qhab yam twg muab rau lawv na. Thaum peb ua li ntawd mas Vajtswv zoo siab tshaj plaws. Thiab yog peb muaj mob muaj nkeeg, Vajtswv yuav kho kiag peb tej mob tej nkeeg, tej qhov txhab no na. Thiab Vajtswv yuav niaj hnub nrog peb nyob no. Es yog peb tsis ua tej ntawd Vajtswv puas nrog peb nyob? No. Hais yooj yim, yog peb tsis ua tej ntawd Vajtswv tsis nrog peb nyob. Mas yog peb xav kom Vajtswv nrog peb nyob na, peb yuav tsum ua li cas? Yuav tsum muaj lub siab hlub pab lwm tus. Nws hais ntxiv thiab, thiab cawm nej dim no. Es cawm nej dim no yog cas? Cawm nej dim yog nej muaj teeb meem dab tsi hauv nej lub neej na. Nej muaj dab tsi, nej muaj teeb meem dab tsi hauv nej lub neej na, ces nws yuav cawm nej kom dim qhov teeb meem ntawd na. Tsis hais qhov kev mob kev nkeeg raug dab, kev nyuaj siab ntxhov plawv, tej teeb meem ib puas tsav yam nyob nej lub neej, nej nyuaj siab na, nej pheej nyuaj siab rau na, ces Vajtswv yuav cawm nej dim. Kuv yuav thaiv ntim nej txhua txhia fab no. Txhua txhia fab no mas Meskas tias around na, txhua fab tuaj mus na. Mas Vajtswv yuav tiv thaiv yus tsis pub yus ntsib teeb meem, tsis pub leej twg ua phem tau rau yus, mas nws yuav tiv thaiv yus no lauj. Yog peb muaj txoj kev hlub. Hais ntxiv thiab, nyob rau Yaxayas tshooj 58 nqe 9 txog nqe 11 nws tias, thaum nej thov kuv, kuv yuav teb nej tej lus na. Peb muaj ntau zaus peb thov Vajtswv tsis teb peb, why? Los, es yog vim li cas muaj ntau zaus peb thov Vajtswv, Vajtswv tsis teb peb? Qhov teeb meem yog dab tsi mas? Muaj ntau zaus qhov peb thov Vajtswv, Vajtswv tsis teb peb ces twb yog peb tsis muaj txoj kev hlub. Peb lub siab me me nkaus lub pas dej teev rau yog ntawd, twb yuav nqhuab thaum twg tsis paub na. Peb tsis li, peb lub siab txoj kev hlub nws tsis li tus dej uas ntws mus na, ces peb thiaj tsis tau koob hmoov. Uas yog Vajtswv tsis teb peb na, ces peb muaj mob muaj nkeeg, peb lub neej muaj teeb meem, dab tsi peb thov los Vajtswv thiaj tsis tshua teb peb vim peb tsis muaj kev hlub ne. Peb twb tsis pab lwm leej tus ne, lwm tus txom nyem los it's not my problem. Lawv pw no no nraum zoov tsis muaj ris tsho hnav los tsis yog kuv teeb meem. Yus mas muaj nyiaj mas yus noj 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 mas yus plab twb ua tawg na. Peb mus noj buffet no, noj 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 txog xiav qhi ho twb ua tawm los ntawm qhov ncauj puas yog? Ho cov tshaib tshaib plab es noj nroj tsuag los yeej noj tau li na. Peb tsis pom ne. We don't see. Yuav muaj ntau tus tej zaum Vajtswv yuav tias, are you blind? Kuv twb muab lub qhov muag rau koj ne, koj tsis muaj qhov muag pom cov neeg ntawd los? Es kuv twb foom koob hmoov rau koj muaj zoo tes zoo taw ne, muaj nyiaj muaj txiaj ne, ua cas koj yuav mus khaws tib leeg rau koj xwb, koj tsis kam pab tej neeg txom nyem ntawd li ne? Zoo li koj, koj tseem muaj ntsej muag los thov kuv thiab no na. Yog li ntawd mas kuv tsis teb koj. Muaj ntau zaus qhov peb thov Vajtswv, Vajtswv tsis teb peb ces ib qho teeb meem twb yog peb twb tsis hlub lwm tus ne. Peb hlub peb tus kheej no xwb ne. Peb khwv tau tsawg yam, tsawg qhov nyiaj, peb khwv tau tsawg yam khoom, peb muaj tsawg yam khoom, all is mine no xwb ne. Peb twb tsis kam share tawm ne. Thaum nej hu kom kuv pab nej, kuv yuav pab nej ne. Thaum peb muaj teeb meem yus hu kom Vajtswv pab peb, Vajtswv tsis pab yog vim li cas mas? Ib qho teeb meem twb yog peb tsis hlub lwm tus ne. Yus twb tsis hlub lwm tus li, tiam sis thaum yus teeb meem no muaj ntsej muag thov Vajtswv thiab. Koj tsis pom tej neeg txom nyem coob no, koj twb tsis kam pab, hnub no koj ntsib teeb meem ua cas koj txawj los thov kuv thiab lauj? Puas yog ntawd mas? Yog nej tseg tsis txhob quab yuam luag, tsis hais ib lo lus phem twg. Peb puas nyiam quab yuam, peb puas nyiam hais lus phem rau lwm tus? Thaum peb pom tej neeg txom nyem mas peb hais li cas? Tub keeg ntawd thiaj tsis tau noj mas cov pub rau laig tab sis na, lus Hmoob mas hais lus phem, lus Hmoob mas hais cuag no no. Tej nyiaj ne kuv khwv tau los na tseem pub no ntsej muag ne, kuv xum coj mus pub aub no na, puas yog? Hmoob hais lus hnyav los, Hmoob cov lus na. Peb hais lus hnyav mus no na yuav cas vawj na, hais lus phem no na. Nej twb pom Laxalus lub neej, Laxalus ua li cas? Tus yawg nplua nuj nws muaj muaj nyiaj ces nws muaj ib pab aub na. Ces lawv niaj hnub kwv Laxalus tuaj nyob ntawm nws lub qab rooj. Es thaum nws noj mov es nws cov mov poob los los yog seem es seb Laxalus puas tau noj cov mov ntawd na. Es nws tsis xum muab cov mov ntawd rau Laxalus noj na, es nws xum muab cov mov ntawd mus pub nws cov aub na. Es nws tias yog kuv pub tus rau tus niag neeg txom nyem ntawd, Kuv xub pub rau kuv cov aub, kuv cov aub tseem zov tau kuv lub tsev, kuv pub rau nws noj dab tsi lawm? Ces ua cas thaum kawg Laxalus tuag, niag ncig nplua nuj los tuag thiab. Ces niag ncig nplua nuj ntawd poob ntuj tawg. Ces nws poob mus rau nyob ntuj tawg ces hluav taws kub kub ces nws nqhis dej tsis muaj ib qho dej haus. Tab sis ua cas nws ntsia mus sab tid no, ua cas nws ho pom Laxalus nrog Anplahas nyob. Nkawd nyob rau lub teb chaws tau zoo uas yog paradise. Ces nws mam li thov tias, Txiv Anplahas lauj, nqhis dej thov lauj, thov koj, nim no kom Laxalus muab ib qho dej kuv haus, los yog koj muab ib qho dej kuv haus, thiab thov kom xa Laxalus rov qab mus ciaj sia kom Laxalus mus qhia nws cov kwv tij hais tias kom txhob coj li nws coj ntawd thiaj tsis poob ntuj tawg. Qhov story no ntau me ntsis, tab sis kuv tsis piav qhov detail rau nej, tab sis peb kawm txog qhov tias txhob hais lus phem cov li ntawd, txhob ua tej yam phem phem ntawd. Yus tsis hlub luag tsis pab luag tas ntawd xwb mas koj tseem mus hais lus phem thiab ntxiv rau thiab ces tab meeg. Nyob rau nqe 10 no hais tias, yog nej muab zaub mov rau tej neeg tshaib nqhis noj thiab pab tej neeg txom nyem muaj noj muaj hnav txog nkaus, thaum ntawd tej kev tsaus ntuj uas nyob puag ncig nej yuav ci kaj nrig ib yam nkaus li thaum hnub ntseg. Peb puas kha pub mov pub ris tsho li cov neeg txom nyem qhov needs es txaus lawm mas? Tos yog vim cas peb lub neej puag ncig peb pheej muaj kev tsaus ntuj ncig peb na? Kev tsaus ntuj yog dab tsi? Teeb meem na. Kev tsaus ntuj ces yog teeb meem xwb. Yog vim cas puag ncig peb pheej tsuas pom pheej hnov tias peb lub neej mas tsib teeb meem lub li no, teeb meem puas tsav yam los nrau peb raug peb ua peb lub neej na? Yog ua cas ho muaj tej teeb meem ntawd na? Peb puas tau pab puas tau hlub tej neeg txom nyem no? Peb puas tau pub rau lawv muaj noj muaj hnav txaus nkaus no las? Vajtswv hais na, qhov nej niaj hnub ntsib teeb meem es nej lub neej tsis ntsib txoj kev kaj siab zoo siab, nej tsis tau zoo twb yog vim nej tsis muaj txoj kev hlub mos. Yog nej muaj kev hlub me, txoj kev tsaus ntuj nej puas ua kev tshav ntuj txhais tau, ua kev tshav ntuj txhais tias tej teeb meem ntawm nej yuav dua mus thiab nej yuav hloov los mus ua ib tug tib neeg tau koob hmoov, tau lub neej zoo ua ntsib kev kaj siab noj qab nyob zoo na. Ntxiv, kuv yuav niaj hnub coj nej txoj hau kev. Thaum koj muaj lub siab hlub ntawd, koj pab luag lwm leej lwm tus lawm, Vajtswv hais tias kuv yuav nrog nej nyob, kuv yuav tiv thaiv nej, kuv yuav teb nej tej lus thov, kuv yuav niaj hnub coj nej txoj hau kev. Ntau no na. Es thaum peb pom tej yam zoo li no, peb tsis pom Vajtswv txoj lus tej koob hmoov yuav los peb yuav tau los? Nws hais ntxiv, thiab pub nej ua zoo rau, thiab pub tej uas zoo no na, thiab pub tej uas zoo rau nej txog nkaus nej siab nej ntsws no. Thaum peb muaj lub siab hlub lawm, peb tsis yog ib tug neeg qia dub, peb tsis yog ib tug neeg pom peb tus kheej xwb. Es peb muaj txoj kev hlub dav fo pab tej neeg txom nyem, tej neeg tsis muaj noj tsis muaj hnav, tsis muaj noj tsis muaj haus. Ces Vajtswv ua li cas? Vajtswv yuav pub yam uas zoo rau peb kom txaus nkaus peb lub siab lub ntsws no, pub txaus nkaus na. Peb noj mov na, khoom noj txhij vog li cov lab China buffet loj loj na, noj txaus nkaus li na, txaus nkaus siab qhuav xav noj yam twg noj li ntag, noj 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 kom ntuav kiag tawm los los txaus nkaus ces yog li ntawd. Noj noj dhuav kiag tsis xav noj ces yog li ntawd. Vajtswv yuav pub rau peb kom txaus nkaus no lawm. Nws hais li cas ntxiv thiab? Kuv yuav pub nej muaj dag muaj zog thiab noj qab nyob zoo no lawm puas yog? Es qhov peb tsis muaj dag muaj zog, peb muaj mob ntsuav yog vim dab tsi mas? Los, yog vim dab tsi mas? Vim Vajtswv tsis tiv thaiv peb, Vajtswv tsis nrog peb. Qhov Vajtswv tsis tiv thaiv peb, Vajtswv tsis nrog peb ua cas mas? Peb tsis muaj kev hlub. Vajtswv tsuas nrog tus neeg muaj kev hlub nyob xwb na. Vajtswv tsis tau nrog tus neeg muaj peev xwm os. Koj txhob xav tias koj muaj peev xwm ces Vajtswv nrog koj no. Koj muaj hwj chim koj ntiab tau dab qhau tau mob, tab sis koj tsis muaj kev hlub, Vajtswv tsis nrog koj. No way. Xib fwb Lauj twb tias koj niam txawj hais ib puas yam tsav lus, koj niam muaj kev ntseeg txav rooj txav hav, koj niam ua tau txuj ci tseem ceeb npaum li cas los kav liam na, koj tsis muaj kev hlub ces tej ntawd tsis muaj qab hau yawg no. Nej mus saib na, 1 Kauleethaus tshooj 13, meej tshaj plaws, meej tsis meej tshaj no tsis muaj li no. Vajtswv txoj lus hais mas meej. Nws hais ntxiv tias, nws hais tias, nej yuav zoo yam nkaus li lub vaj uas muaj dej ntws nto ywg, thiab yam nkaus li tus dej cag uas ntws tsis paub tu no. Txhais li cas? Puas zoo? Qhov dej txawj tag, dej txawj tag, tiam sis tus dej cag no mas tsis paub tu na. Thaum peb khawb ib lub qhov dej mas peb khawb mus ntsib dej cag mas lub qhov dej ntawd peb haum li cas los tsis nqig na. Vajtswv tias peb yuav zoo li lub pas dej uas haus tsis nqig, haus li cas los tsis nqig, ce yas tsis tas tsis nqhuab no na. Peb yuav zoo li tus ntawd na, peb yuav zoo li tej ntawd na. So, nej puas pom cov koob hmoov Vajtswv muab pub rau peb? Qhov peb tsis tau tej koob hmoov no yog vim li cas mas? Los tib qho xwb na, peb hlub neeg ntawm lub qhov ncauj xwb, peb tsis ib txwm tsis ua, peb tsis nqis tes ua na. Peb niaj hnub hais tias Vajtswv muaj kev hlub, peb muaj kev hlub, peb pawg ntseeg mas muaj kev hlub tshaj, kuv mas muaj kev hlub tshaj, tiam sis niaj hnub hais ntawm lub qhov ncauj xwb ne. Twb tsis ua ib yam dab tsi ne. Meskas tsis hais hov, Meskas tsis niaj hnub hais tias peb mas muaj kev hlub npaum no, Meskas tsis hais, tsis hnov Meskas hais los. Nej puas hnov mas? Nej puas tau hnov ib tug Meskas tias peb mas muaj kev hlub tshaj lwm pab lwm pawg lwm leej twg? Meskas tsis hais os, tiam sis luag tes dej num niaj hnub tshwm na. Luag tsis hais li, tiam sis luag tes hauj lwm niaj hnub tshwm cas? Niaj hnub pub paws, pub khoom donation, pub nyiaj donation nyiaj. Nej puas paub tias Meskas no lawv tuaj donation rau tej lub organization mas txog million xwb na. Peb Hmoob mas kuv xus them seb kuv tsis xus muab donate na, puas yog? Tej tug puas yog? Cov ntawd mas lim yav, tej zaum tej tug mas twb tau nyiaj ntau ces nws donate kom nws laib txiav, kom nws laib them seb tsawg xwb, yog tej tug yeej zoo ntawd tiag mas. Tab sis es tej, nim no, tej zaub uas peb niaj hnub mus nqa, tej tsev nqa zaub ne yog dab tsi mas? Na, puas yog? Nej puas pom tej no? Tej zaub, tej mov, tej khoom, tej ris tsho, tej phawj, tej thuai, peb mus nqa tom tej tsev nqa zaub no yog dab tsi lawm? Lawv ua npaum no lawv twb tsis tau hais ib lo lus tias peb hlub hlub nej os, peb muaj kev hlub os no, lawv tsis hais na, lawv tsis hais ntawm lub qhov ncauj, tab sis lawv tes hauj lwm niaj hnub tshwm. Mas peb yog ib pawg ntseeg, why we here? Peb tsum nug peb tus kheej tias es yog vim li cas peb ua ib pawg ntseeg nyob ntawm no na, peb qhov purpose yog dab tsi na? Nws muaj ntau. Qhov thib ib, peb xav kom neeg paub qhov tseeb, paub Vajtswv lees yuav Tswv Yexus tau txoj kev cawm dim, tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis. Qhov no yog lub zeem muag ib os. Lub zeem muag ob yog peb nyob ntawm no hlub Vajtswv cov neeg lawm, hlub tib neeg lawm. Peb yog cov yuav pab lawv hlub lawv. Tej nyiaj peb tso rau lub tuam tsev no peb tso tsi? Peb tso pab rau cov neeg txom nyem. That's why peb thiaj li muaj ib lub zeem muag uas peb yuav ua qhov, ua nim no peb yuav ua ib qho event ntawd. Mas Vajtswv txoj lus yeej qhia meej meej rau peb tias thaum peb muaj kev hlub lawm, peb hlub lwm leej lwm tug, peb pab lwm leej lwm tug, es peb txhob hlub tau peb ib nyuag pab uas kuv hlub hlub koj ces koj thiaj hlub hlub kuv, koj hlub kuv, kuv thiaj hlub koj no na. Los yog nej twb hlub hlub kuv lawm kuv thiaj hlub nej no na. Qhov ntawd Vajtswv tias nej ua li ntawd nej tsis tau dab tsi. Yog nej tsuas hlub tus uas hlub nej, nej tau nqi zog dab tsi no? Qhov Tswv Yexus hais, nej tsuas hlub cov neeg hlub tsis tau nej, nej tsuas hlub tej neeg txom nyem, faib nyiaj faib txiaj faib ris tsho pub mov rau lawv noj. Thaum nej ua li ntawd Vajtswv yuav ua li cas? Na, Vajtswv hais cas? Kuv yuav kho nej tej mob, kuv yuav nrog nraim nej, kuv yuav tiv thaiv nej, nrog nej nyob, foom koob hmoov pub rau nej, kom nej muaj txhua yam txaus nkaus li nej lub siab ntshaw. Es nej thov kuv los kuv yuav teb nej, kuv yuav pab nej, yuav cawm nej. Ntau no na, puas yog? Puas ntau? Na, mas kuv xav kom peb to taub hais tias yog vim li cas muaj ntau zaus peb thov Vajtswv, Vajtswv tsis teb peb, peb niaj hnub raug teeb meem na. Ib qho yog peb tsis muaj lub siab hlub, peb twb tsis pab lwm tus. Vajtswv tias koj twb tsis pab lwm tus, kuv ua cas pab koj lawm? Koj twb tsis pab lwm tus ne, kuv pab koj ua tsi? Koj yog ib niag neeg phem, muaj lub siab phem, koj muaj lub siab nqaim, koj pom koj tus kheej xwb ne. You are selfish. Selfish ambition. You are self-seeking. Koj pom koj tus kheej, txhua yam yog koj xwb ne. Es yog li ntawd kuv ho yuav pab koj tau cas mas? Yog li ntawd, yus yog ib pawg ntseeg, yus yog ib tug ntseeg, yus yog ib tug thawj coj los kav liam, yuav tsum muaj txoj kev hlub es peb thiaj tau cov koob hmoov lawm na. Yog peb xav tau Vajtswv cov koob hmoov li hnub no peb kawm no ces nqis ceg ua. Yog peb xav kom peb pawg ntseeg loj hlob los peb tau nqis ceg ua cov hauj lwm zoo no thiab. Yog peb xav peb pawg ntseeg Vajtswv nrog peb nyob, peb xav kom Vajtswv pab peb, peb thov los Vajtswv teb peb tej lus thov no ces peb yuav tau ua tib cov hauj lwm no uas yog hlub li leej li twg. Peb khiav tsis dim, peb yuav tau ua tej yam zoo no. Yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab tias hnub no peb kawm tau qee yam. Ces peb kawm li no xwb, es peb sawv daws sov, es peb thov Vajtswv xaus. Txiv Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj lus hnub no. Koj qhia rau peb tias peb txoj kev hlub yuav tsum ntws mus zoo li tus dej, txhob tauv li pas dej uas yog hlub tau yus tsev neeg los yus cuab kwv tij xwb, yus hlub tsis tau lwm leej lwm tug li. Txiv Vajtswv, koj txoj lus qhia tias peb txhob li ntawd, tiam sis peb txoj kev hlub yuav tsum ntws mus li tus dej uas yog txoj kev hlub mus deb deb, uas yog hlub tau tej neeg txom nyem, hlub tau tej neeg uas hlub tsis tau peb, pab tej neeg uas nim no lawv pab tsis tau lawv tus kheej thiab lawv yeej ua pauj tsis tau rau peb li. Es kom peb yuav tsum mus hlub tej neeg zoo li ntawd.